Nunatsinni inoqutigiit 10 procentii tassaapput angajoqqaat kisimiittut, tassa angajoqqaat 3000-it kisimiittuullutik. Angajoqqaanngortut 18 procentii angajoqqaatut oqartussaassutsimik isumaqatigiissinnaanatik eqqartuussivimmut suliassanngortitsisarput. Kisitsisit ukiuni kingullerni tallimani agguaqatigiissillugu taama isikkoqarput. Angajoqqaat qimareerlutik suleqatigiissinnaanngikkaangata tamanna meeqqamut tuttarpoq. Oqalliffik aallartippoq, tikilluaritsi. Maani aallakaatitsivitsinni pulaartoqarpugut, pulaartoqarpullu Nuunu Mari Olsen, tassa taanna inatsisilerituujuvoq uanilu advokatfirmaet Meinelimi sulisuulluni. Kiisalu aamma perorsaasoq Jani Sørensen pulaartoqarput, taanna maani Nuummi, qanormaa, perorsaasut kattuffianni maani Nuummi immikkoortortami siulittaasuuvoq. Kiisalu aamma Taatsiannguaq Trondheim, taanna Misimi uani meeqqat inuusuttullu pillugit siunnersuisarfimmi tassani tarnip pissusaanik ilisimasaliuvoq. Tikilluaritsi tamassi. Qujanaq. Qujan. Aallaqqaammut Jani Sørensen, uani Nuummi perorsaasut sulininni eqqarsaatigalugu meeqqat angajoqqaat qimassimatillutik meeqqamut kinguneri eqqarsaatigalugit qanoq illit naapitaqartartigivit? Naapitaqartartorsuunngikkaluarluta kisianni ingerlaannaq paasitinneqarneq ajornerput malunnartorujussuusarpaa kingusiinnarujussuakkut paasineqartarluni meeqqerivinni sullissisuulluni, nassuiaatissartaqanngitsumik meeqqat pissusilersuutaanik naammattuisinnaasaratta. Tassa imaappoq tamatigut nalunngereerneq ajorparsi arlaatigut angajoqqaat immaqa aaqqiaginngissuteqarsimallutik imaluunniit qimassimallutik meeraq una paaqqutarigissi tassa meeqqerivimmi imaluunniit meeraaqqerivimmiittoq. Suu, tamatigut paasineqarneq ajorpoq. Ajornartorsiut takkut, angajoqqaat qimatsillugit aatsaat qimarujoreersimaleraangata ilaannikkut paasitinneqartarpugut. Uani Taatsiannguaq Trondheimi illit tassa Misimi sulivutit, uanilu aamma meeqqat taakku aamma sullitarisarpasi, sullitassi ilagisarpaat. Uani sullitasi aallaavigalugit oqassaguit ajornartorsiut qanoq annertutigaa? Kisitsisissaqartinngilara qanoq annertutiginersoq, kisianni aqqusaartarpagut angajoqqaat saaffiginnittut qimannermut attuumassutilimmik ikiortikkusullutik. Ajornartorsiut taava? Apeqqutaavoq ajornartorsiut isigineq, kimut ajornartorsiutaavoq, ilaqutariinnut soorunami ajornartorsiutaavoq. Aa. Naapittakkasit eqqarsaatigalugit, imaluunniit sullittakkasit eqqarsaatigalugit, tassa sullitassinnut aamma ilaasarput meeqqat angajoqqaavi qimassimallutik aaqqiaginngissuteqartut ilaatigut aamma taakku. Tassa sullitassinnut ilaasarput. Suu. Nuunu Mari Olsen, illit uani angajoqqaatut oqartussaassuseqarnermut tunngasunik suliaqartarpusi. Aallaqqaammut ajornartorsiut qanoq ilissi tungissinninngaanniit annertutigiva? Taatsiannguaq oqarneratut kisitsiseqanngilagut ajornartorsiut qanoq annertutiginersoq. Kisianni oqaatigisinnaavara ilaqutariinnut ajornartorsiut annertusinnaasarpoq. Ingammik oqaloqatigiissinnaanngippata angajoqqaat qimareernermi meeqqamut oqartussaaneq kia paarissavaa, marluulluta paarissavarput imaluunniit arlaata paarissavaa. Taamaammat oqaatigisinnaavara ilaqutariinnut ajornartorsiutaasinnaavoq, kisianni kisitsisilersinnaanngilara ajornartorsiut qanoq annertutiginersoq. Una eqqarsaatigalugu eqqaavara ilaa angajoqqaanngortut 18 procentii. Taakku angajoqqaatut oqartussaassutsimik isumaqatigiissinnaanatik eqqartuussivimmut suliassanngortitsisarput. Taanna kisitsisit eqqarsaatigalugu ajornartorsiutip annertunera taanna eqqaaneqarsinnaava? Aa, eqqartuussiviup nittartagaani statistikkeqarpoq. Tassanilu aamma takusinnaavarput angajoqqaatut oqartussaanermi suliat soorlu 2018-imi tigusimasaat 105-iupput. Taamaammat tassa oqaatigineqarsinnaavoq aap, ajornartorsiutaasinnaavoq suliat aamma amerlasinnaasarput. Tassa uani pissutai tikittussaavagut. Kisiannili aallaqqaammut tassa arnaq inuusuttoq 29-nik ukiulik taanna oqaloqatiginikuuarput, taassumalli kisianni kinaassutsinnik isertuuppaa, maanili aaqqissuisoqarfimminngaanniit aaqqia tassami aqqa atia nalunngilarput, isimavarput. Taanna arnamik taajoriarutsigu. Arnap angajoqqaavi arfinilinnik ukioqarluni qimassimapput, kingornalu aamma ataatani atassuteqarfigiunnaarlugu. Kingunerilu pillugit aperaara imaluunniit akivoq, atu taanna tusalaariartigu. Meeraaninni imminut tatiginnissannik apparsaataasorujussuunnikuuvoq, tunuarsimaartorujussuanngornikuuvunga, atoqquterpassuaqalernikuuvunga, aamma ersiortalernikuuvunga, ilaquttakka taamanna ullormiit ullormannaassasoq. Annernarneqaanikuuvoq nassuiaanneqarnanilu angajoqqaat qimatsut. Aammalu oqaloqatigissanagu ataataga uffa taanna qaninnerpaanikuugaluarlugu. Massakkut tassa ataatat illoqarfeqatigivat kisiannili ilassineq ajorlusi. Tamanna qanoq ilinnut sunniuteqarpa? Soorunalimi annernartarpoq. Ingapput meeqqat pisinnaatitaaffii eqqartorneqartillugit nalinginnaasumik inuuneq taamaattussaanngitsoq. Taavalu aamma nalunagu ilaquttat kammalaatillu qanoq angajoqqaatikka tarratsigisut amigaatigiuaannarpara. Kisianni aamma pisariaqarpoq akuerinissaa uanga allanngortissinnaannginnakku taanna inuk annernaraluartorluunniit kisianni anneriuaannavippoq takuneri tamaat. Sorpassuartigut sunniuteqarnikuuvoq. Suli massakkumut neriuuteqartaraluarpunga ataataga inersimasunngoreraluarlunga attavigisinnaanissaa kisianni qimannera taama sunniuteqarnikuutigaaq atanikkunnginnatta ukiorpassuit atalersinnaanani. Tassa uani arnap inuusuttup 29-nik ukiullip ilaatigut eqqaavaa ilaa kinguneri taamatut angajoqqaat qimanneraninngaanniit tunuarsimaarneq, kiisalu aamma imminut tatigineq innarlerneqarpoq aammalu nassuiaanneqarnani sooq anaana ataatalu qimannersut. Aallaqqaammut Taatsi, uani angajoqqaat qimannerat meeqqamut qanoruna sunniuteqartartoq ima paasillugu imaanngitsoq angajoqqaat immaqa qimalluaraluarlutik tassami, kisianni aamma imatut paasillugu qanoruna sunniuteqartartoq, qanorluunniit angajoqqaat qimalluaraluarlutik imaluunniit aamma qimannerlukkaluarlutik? Aa. Meeqqat inuit assigiinngeqimmata qisuariaatit takuneqarsinnaasut tamatigut assigiinneq ajorpoq. Assigiinngitsorujussuusinnaasarput. Aamma meeqqat ukiui aallaavigalugit ilaqutariit atugarisaat oqaluttuarisaanerit qimannerup imarisaa apeqqutaaqataallutik qisuariaateqartarput assigiinngitsut sunniuteqartarput meeqqanut. Taavalu allaat aamma ilaatigut meeqqat qisuariarpasinneq ajorput. Aamma angerlarsimaffimmi qisuarianngikkaluarpata atuarfimmi imaluunniit meeqqerivimmi qisuariaateqarsinnaasarput assigiinngitsunik. Taava apeqqutaanerpaarpaasarput annertuumik. Angajoqqaat akornanni ajornartorsiut qanoq isikkoqarnersoq, qanoq sakkortutiginersoq, angajoqqaallu imminnut, taavalu meeqqamut qanoq, qanoq kommunikation, Imminut attaveqarfiginissaat. Ja, imminut attaveqarnera qanoq innersoq. Meeqqat qisuariaatai amerlanertigut nammineq ammukaqqittarput kisianni taamatut oqaloqatigiinneq atunngippat aamma aporfiit sakkortuppata, sunniutai sakkortunerusinnaapput, sivisunerusinnaapput, allaat inuunerup sinnera sunniuteqarlutik. Tassuuna qimannerat annertuumik sunniuteqangaatsiartarpoq. Uanimi angajoqqaat soorlu suleqatigiissinnaanngikkunik aaqqiagiinngissuteqarlutillu. Taanna meeqqamut qanoq kinguneqassava? Tassa apeqqutaavormi aasiit susoqarnersoq. Kisianni suleqatigiinngikkunik, isumaqatigiinngikkunik meeraq toqqissisimannginnerussaaq. Erseqqajaanerulluni, aliasoqqajaanerulluni, tassami kamaqqajaanerulluni. Tassa toqqissisimannginnerup kingunerisartagaasa ilaanni. Taamaattumik allaat timikkut sunniuteqarsinnaasarpoq. Uuttorneqartartut tamakku stresshormon. Tamakku annertunerussasoq. Nalunngilarpullu inuit stresseraangamik qanoq sinnarlutsiginerusinnaanersoq, qanoq ukkassisinnaanermut ajornartorsiornerulernersoq, qanoq meeqqat ingammik ineriartornissaannut qanoq unitseqataasinnaasarnersoq. Jaani, uani perorsaasutut ukua eqqarsaatigalugit soorlu Taatsip ilaa eqqaavai meeqqat pissusilersuutai aamma taakku malunnartartut. Uanimi meeqqerivinni pissusilersuutit ersertartut suusarpat? Tassa Taatsi eqqartorigai kamannerit imaluunniit aliasoqqajaanerit, tunniutiinnaqqajaanerit imaluunniit tunuartiterneq. Taakku meeqqerivinni aamma maluginiarneqarsinnaapput. Qanoq taava kinguneqarsinnaasarpa meeraq taamatut kamaqqajaanerni, kamaqqajaaguni meeraqatiminulli eqqarsaatigalugu qanoq kinguneqarsinnaasarpat? Meeraqatiminut attaveqarnera, taavalu sullissisunik attaveqarnera killilerneqarsinnaavoq taamaalilluni. Suliariniakkat meeqqerivinni atuarfinniikkuilluunniit ataatsimoorlutit suliassaqartitaasussaagavit. Taakkua ataatsimut suliariniaraanni aamma killiliisarput meeqqamut eqqummaariffigineqanngikkaangata. Taatsi, uani sooruna meeraq taamatut misigilersartoq, soorlu immaqa sakkortusaarnerulerlutik annersaanerit imaluunniit arlaannik kamaqqajaanerit? Immaqa siullermik oqaatigerusussinnaavara, meeqqamut sunniutaasut ila erseqqaarippallaanngitsut tassa inuuneq ilisimasaat, inuuneq nalunngisaat, toqqissisimaffigisaat, annaasarpaat inuuneq nutaamut pulallutik. Inuuneq nutaamut pulaneq annilaanganartorpassuarnik imaqarsinnaasarpoq. Taamaattumik aliasunneq pigisarpaa amerlasooriaq. Aamma maqaasineq. Taavalu aamma meeqqat amerlasuunik, meeqqat amerlasuut imminut pisuutittarput. Inersimasut eqqumaffiginngikkaangamikku, meeraq eqqartueqatiginngikkaangamikku, taanna meeraq imminut pisuutinnera, angajoqqaat qimannerat imminut pisuutinnera, oqimaalligaluttuinnarsinnaavoq. Tamakkua misigissutsit annertoorpassuit. Nalullunikkut oqaasinnguinissaminnik saperngullutik. Taava soorunalimi anillassinnaavoq arlaatigut. Amerlasooriarlutik kamannermut. Timikkut takutitsinermut arlaatigut. Taamaammat uani paasitinneqarnissaat qanoruna pingaaruteqartigisoq? Kikkut paasitinneqar-? Meeqqat paasitinneqarnissaat angajoqqaat immaqa aaqqiaginngissuteqarlutik qimallutillu, meeqqamut attaveqarfeqarnissaq ersarissumik. Aa, meeqqat paasitinneqarnissaat pingaaruteqarpoq kisianni aamma balanceerigassaavoq qanoq annertutigisumik paasitinneqarnissaat. Imatut paasillugu, ajornartorsiut isikkua tamaaviat paasisariaqanngilaat, annertunerusumik ernumatitsinianngilarput meeraq kisianni una toqqissitinniaripput. Paasitillugu, aa, paasitissinnaasarparput meeqqamut naleqqussarlugu paasisinnaasaanut sooruna anaana ataata qimattoq. Ilaatigut ingammik meeqqat mikinerit pitsaasinnaasarput oqarfigalugit. Anaanalu ataatalu kammagilluarnerusinnaagamik immikkut najugaqarutta taamaattumik aalajangerparput taamatut. Ja. Jaani, una eqqarsaatigalugu soorlu qanoq pingaaruteqartigiva, Taatsip ila eqqaavaa soorlu meeqqat ukioqassusaa taanna aallaavigalugu qanoq nassuiaanneqarsinnaanersut. Ilissi uani meeqqerivimmi aammalu meeraaqqerivimmi meeqqat qanoq pingaaruteqartigiva aamma taamatut paasitinnissaat anaana ataatalu qimapput, imaluunniit anaana ataatalu ajorput? Ulluinnarni paaqqinnittarfinni sulisuulluni pingaartorujuuvoq angerlarsimaffiup iluani qanoq peqqinnartigisumik inuusoqarnersoq, imaluunniit qartoqangaatsiarnersoq, aappariinnerup iluani ajorpallaaraangamik aamma meeqqamut sunniuttaramik. Taava pingaartorujuuvoq sulisunut nalunaarutigilaarlugu ingerlanerliulaarpugut, imaanngilaq sulisut tamarsuarmik ataatsikkut oqaatigissagaat meeqqallu tusaasut, kisianni angajoqqaajusut sulisoq matu eqqaani oqaloqatigilaarsinnaavaa qanoq ingerlanerlutik. Taava aamma perorsaasut ulluinnarnilu paaqqinnittarfimmi sullissisut, meeraq taanna pineqartoq paaqqutarineranut, qisuariaataanut ullormi ilagineranni aamma eqqummaariffigineqarluarsinnaanerussammat. Taatsi una apeqqutigerusunnarpoq, sooruna angajoqqaat taamatut qimassimatillutik suleqatigiinniarnerat taama ajornarsinnaasartigisoq? Angajoqqaat qimakkaangamik ila aamma tassa isumaqatigiinngissuteqarlutik. amerlanertigut qimassinnaasarmat imaluunniit assi aalajangersimasumik peqquteqarsinnaavoq, pisoqarsinnaavoq, imminut aamma kamaannertaqarluni, aliasunnertaqarluni. Taava tamakku akooqataagaangamik oqaloqatigiinneq sapernarnerulertarami. Taava ilaatigut tassa meeqqat salliunnagu imminnut misigissutsit, imminnut pisariaqartitatit siulliullugu kamaanneq initoorujussuusinnaavoq. Sooruna initoorujussuusinnaasartut? Sooruna, tassami, naluartaannartaa qanoq akissanerlugu. Soorpiaq kisianni ila inuugattami tamatta misigissuseqartarluta qisuariartarlutalu. Taava ilaatigut misigissutsigut annertugaangamik iliuuseqartarpugut, nalinginnaasumik iliuuseri- Sinnaasatsinninngaanniit. Ja. Uanimi meeqqat takugaangamikkit angajoqqaatik aaqqiagiinngissuteqartut, meeqqamut tamanna qanoq kinguneqartarpa? Tassa taanna klippi tusaasatsinninngaanniittut, inuttut tatiginninnerat inoqatiminnut allanut kisianni aamma imminut tatiginerat, imminut naleqartinnerat sunniuteqartorujussuusinnaavoq. Taakkulu sunnertikkaangamik, allat aamma erseqqaarikkiartorsinnaasarput, erseqqajaaneq, stresserneruneq, allallu. Ja, tamaasa taagorsinnaagunarnavianngilakka imaattoq amerlagami. Kisianni, Tassa assigiinngitsorpassuupput. Taakkua kingunerisinnaasartagai. Nuunu Mari Olsen, illit sullittakkasi eqqarsaatigalugit uani angajoqqaat suunukua isumaqatigiissutigineq ajoraat? Uagut suliat tigugaangatsigit immaqa ajornerpaaffimminiittarput. Tassa qimareernermi rigsombudimi siullermik suliaqaallartittarpoq. Taava rigsombudimi tassa isumaqatigiinniartarput meeqqamut oqartussaassuseq kia paarissavaa, marluulluta suli paarissavarput, immaqaluunniit arlarput tigussavaa. Taava isumaqatigiissinnaanngippata eqqartuussivimmut suliaq ingerlaqqittarpoq. Taava uagut tassani ilaatigut, qanormaa suliaq tigusarparput. Taava angajoqqaat isumaqatigiinngissutigisinnaasarpaat meeqqamut oqartussaassuseq kia paarissaneraa. Immaqaluunniit, qanormaa meeraq sumi najugaqassanersoq. Immaqaluunniit meeraq qanoq annertutigisumik uanga najortassavara. Immaqaluunniit meeraq qanoq annertutigisumik illit najortassaviuk. Ajornartorsiutit taakkuusarput. Misigissutsimik eqqarsaatigalugu qanoq ittut takusarpisigit? Oqareernittut immaqa suliaq ajornerpaaffissaminiittoq suliat tigusarpagut. Tassa angajoqqaat isumaqatigiissinnaanngivittut. Taamaammat misigissutsit takusartakkagut soorunalimi angajoqqaaqatini suleqatigisinnaanngikkaa, ilaatigut oqaloqatigiissinnaanngivittut, isumaqatigiissinnaanngivittut, tassa konfliktniveaua pikanerujussuarmiittoq. Taamaammat soorunalimi oqimaassinnaasarpoq angajoqqaanut, taavalu soorunalimi angajoqqaamut, qanoq taassavara, artornarsinnaalluni, soorunalimi meeqqat pineqarmata uani. Tassa taamatut sullissigaassi misigissutsit pavaniissuartut tassami sullittarpasi. Aap. Ja. Uani Jaani eqqarsaatigalugu taamatut angajoqqaat aaqqiagiinngissuteqarpata qimassimallutik immaqalu aamma imminnut ingullutik tassami inguttarlutik arlaatigut meeqqamut qanoq sunniuteqartarpa meeqqat immaqa pingasunik ukiulimmut? Meeqqat meeqqerivimmiinnerminni oqaatsinik meeqqerivimmik atugaanngitsunik takkussuussisinnaasarput. Tulluarsorinngisatsinnik taava oqaloqatigisinnaasarlutigit, suminngaanniit ukua tusartarpisigit, ila suminngaanniit ilinniarnikuuisigit tamakku oqaatsit. Taava tamakkuninnga oqalussimasunik arlaannik angajoqqaanut angullugit, oqaloqatigalugit taava aamma tassani imaassinnaasarpoq, angajoqqaanut attavininneq, angajoqqaanik paasititsineq, sulisut paasitinneqarlutik imanna ingerlavugut. Taava aamma tassani angajoqqaat imanna tigusalaarsinnaasarpaat mianersortariaqalerpugut, meerarput, meeqqerivimmi angussisalersimavoq oqaatsinik. Taava uagut meeraq angerlarsimaffimmi oqaatsit atukkagut angajoqqaat ilutsinni sissuernerusariaqarlutigit. Taatsiillimmi uani eqqarsaatigalugu taamatut angajoqqaat imminnut ingoqattaarpata meerarlu tusaalluni. Taakku qanoq meeqqamut aamma kinguneqarsinnaappat? Meeraq angajoqqaat unammisut ajugaaneqquttut akornanniikkaangami, sunniutaa ilaatigut sakkortunerpaaffimmiissinnaasarpoq meeqqamut. Tassa ernumaneri, ersineri, ineriartornera timikkut, taku allaat timikkut naarloqqajaaneri, qiaqqajaaneri, anniaqqajaaneri erseqqaarittarput taava. Tassa ineriartornera unilluni, unittutut illuni. Tassa massakkullu uani aaqqiissutit tassami eqqartortussanngorpagut. Una eqqaalaarsinnaavoq tassa ukiumut agguaqatigiissillugu suliat 147 missaanniittut angajoqqaatut oqartussaasoqarnermik aalajangiiffigisassatut eqqartuussivinni suliarineqartarput, soorlu aamma Nuunu Marip eqqaavaa. Uani ukiut kingulliit tallimat qiviassagutsigit agguaqatigiissillugu ukiut tamaasa angajoqqaanngortut 18 procentii uani angajoqqaatut oqartussaassutsimik isumaqatigiissinnaanatik eqqartuussivimmut suliassanngortinneqartarput. Taakkulu ikilisassagutsigit qanoq iliortoqarsinnaanera tikittussaavarput. Siullermilli arnaq taanna oqaloqatiginikuusarput 29-nik ukiullip arnap taassuma nammineq misigisimasani naapertorlugit qanoq iliortoqarsinnaaneranik siunnersuutaa taanna tusalaassavarput. Angajoqqaat taamatut qimassimatillutik aaqqiaginngissuteqartarnerannut tunngatillugu qanoq illit siunnersuutissaqarpit? Qimanneq toqqarneqassappat imaanngitsoq meeqqamut pilluisariaqartoq. Ataatamut anaanamulluunniit attaveqaat kikisariaqartoq. Meeraq taanna nammineq asanninneq aqqutigalugu pinngortitaarigunikkut aamma eqqarsaatigisariaqassuaq kingunissaa suunersut meerarlu pillugu oqaloqatigiissinnaasariaqartut. Aamma neriuppunga aappartaaraluarpata taamannak naalagarsiorlutik paasittariaqaraat meeraq pingaarnerusoq. Nalunnginnakku ilaqutariinni tulliuttuni aamma sunniisussaasoq. Taanna meeraq peruguni meerartaagunik qanorluunniit kalluaasussaasoq taamaattuunngikkaluarpalluunniit. Taanna ikeq-piujuaannarpoq meeraanermi inersimasunngornermut allat. Tassa taanna ikeq-piujuaannarpoq. Jaani, ilissi uani takusartakkatit aallaavigalugit, ilissi perorsaasuninngaanniit qanoq siunnersuuteqarsinnaavisi? Uanga siunnersuutigisinnaavara angerlarsimaffimminngaanniit qanoq ingerlanerlusi, ingerlaneq peqqutaalluni meeqqerivimmi ullukkut paaqqinniittarfinni tunniussinissaq sulisunut pingaartorujuusoq. Eqqummaariffigineqartussaammata taakkua. Meeraq peroriartorpoq ineriartorlunilu. Tigooraasorujuusarput mikinerminninngaanniit oqalussinnaannginnerminngaanniillu. Taava angajoqqaat suleqatigiserinngitsi meeqqerivinni sulisunut. Taanna siunnersuutissaavoq annerpaaq annikitsunnguugaluartoq. Taatsiillimmi ilissi tarnip pissusaanik ilisimasalittut illit qanoq siunnersuuteqarsinnaavit? Oqarigaatut ilassutissaqartissinnaavara meeqqap pisariaqartinnerpaavaa takuneqarnissani, tusaaneqarnissani, paasineqarnissani. Angajoqqaamininngaanniit, aamma tassa pædagogininngaanniit, ilinniartitsisuninngaanniit. Annertoorujussuarmik paasineqartut misigiinnarlutik eqqissiallassinnaasarput. Taamaattumik aap imminut ilisimatinneq iluaqutaarujussuusinnaavoq. Taava aamma meeqqap misigissusai, meeqqap qisuariaatai, meeraalluni paasitinneqarnissaq nalinginnaavoq. Nalinginnaavutit, kukkusuunngilatit ila qanoruna. Nalinginnaavoq taamatut misigalutit. Ila kukkusumik misigisutut imminut isigigunik. Imatut aamma pisuutinnertut. Ja, taanna tassa ila, ja, soorlu taanna pisuutinnertut, imminut pisuutikkunik oqimaalligaluttuinnarsinnaagami. Taava qisuariaateqaraangamik arlaannik kamallutik qiallutik aliasullutik, immaqaluunniit arlaat inissaqartinnissartik pisariaqartippaat. Amerlasoorfigittittarput ilaa kamassanngilatit, aliasussanngilatit, qiassanngilatit, annersittaassanngilatit, immaqa uffa tusaaneqarnissani pisariaqartikkaat, imaluunniit inissaqartinneqarnissani, kamanniaruit anissaatit. Soorlu taamatut oqarfigitissinnaassaramik. Taava kisianni inersimasuninngaanniit inissaqartinneq. Taava ingammik aamma angajoqqaat akornanni qanorluunniit isumaqatiginngitsigigaluaraanni kisianni isumaqatigiissutinik sanalluni angajoqqaat sanagaangamik qanoq iliussaagut uani, qanoq iliortassaagut, allaat qanoq oqaloqatigiittassaagut. Oqaloqatigiinneq sapiivikkaangama e-mailikkulluunniit. Meeraalluni inuuneq ilisarnartoq toqqissisimanarnerusarami. Taamaattumik ulluinnarni ileqqukujuit iliutsit, sapaatip-akunnermi suut aalajangersimasut iliutsit pigaagut, pigissavagut. Iluaqutaasinnaasarpoq angajoqqaat ataatami anaanamilu angerlarsimaffiani inatsisit sapinngisamik assigiipajaaraanni. Tamatigut taamaassinnaaneq ajorpoq. Kisianni sapinngisamik assigiipajaartillugit meeraq aamma toqqissisimassutigisinnaavaa. Taava aamma meeraq ila angajoqqaat unammisariaaruttussanngortaramik taamatut isumaqatigiissinnaagaangamik. Aap. Tassa una, Nuunu Mari, una naatsukullannguamik, qanoq ittoqaraluarpat ilissi suliasi ikinnerussagaluarpat? Soorunalimi angajoqqaat isumaqatigiissinnaasuuppata, angajoqqaat oqaloqatigiilluarsinnaasuuppata, suliat ikinnerulissagaluarput. Aamma tamatta isumaqatigiissinnaavugut, angajoqqaat oqaloqatigiilluarsinnaasut, angajoqqaat isumaqatigiissinnaasut meeqqamut ajunnginnerpaassasoq. Soorunalimi taava angajoqqaat tamarmik taamaassinnaasuuppata nalunngilara taamaassinnaanngitsut, kisianni taamaattoqarsinnaappat suliat ikinnerussagaluarput. Taatsi una naggataatigut eqqarsaatigalugu angajoqqaat taamatut aaqqiagiinngissuteqarlutik qimannikuullutik misigissutsitik tunulliunnissaat meerarlu qitiutillugu, taanna qanoq pingaaruteqartigiva? Assut pingaaruteqarpoq. Taamaaliorsinnaanngikkuni meeraq unittoorsinnaavoq. Taava iliuuserineqarsinnaasoq. Illit asuligu anaanagutit uanga ataata. Qanorluunniit illit uanga ajortumik eqqartortigigaluarumma, uanga illit ajortumik eqqartunngisaannassavakkit, ingammik meeraq tusaatillugu. Aamma ilaqutaasut, ikinngutaasut, meeraq tusaatillugu, angajoqqaaq aappaajusoq ajortumik eqqartunngisaannarlugu. Iluaqutaasinnaavoq annertoorujussuarmik. Ja. Tassa tamaavimmi isumaqatigiippasippusi, tamassi angarissaarpusi. Tassalu ullumikkut Oqalliffik tamaanga killeqarpoq, kisianni oqaatigissavara tassa KNR-ikkut unnugu TV-kkut arfineq-pingasunut aallakaatinneqassammat.